Siseh, tampi kai lawm. Tu bantukin CDF Mara dirkamhnak ding caah tiah mipi sinah tlangau dingin timhtuahnak an ning sawm ve ca kai lawm i kan hnung zarh zong kha khual ka tlawn ca kai manh lo i cun cun cu hlan ka dirhmun ah khan lolo se kha Chinlung sia Vaurawng sia Hakha khoika poah ah khan kan ṭhut kha ka van i ngol rih kan ti lai cu. Kha ca khan tlawmpal te kha ka van harh pah i si i tu chun caan ah tuzan caan ah zei ruang ah dah Mara CDF, CDF Mara sport tlangaunak ka rak ṭhut ti si ahcun atu kan ram dirhmun le kan sining zoh lengmang tikah a biapitnak hmun a su lai holh cun a sur ka lai kan ti lai cu kan i ven a herh taktak nak hmun a si caah mah hihi mipi nih hin hei chim ko ahcun kanmah hei ti lem ah Chin kan si cio cio ko bu chak lei Laitlang thlanglei Laitlang ti ṭhen hei si caah khin kanmah Hakha Thantlang hrawnghrang mi nih hin khika hmunhma khi zei kan ti lai a biapi lo bantuk in kan ruah kan ti lai maw a vai hlat ca zong kha va si lai i khin khin a um tikah khika zawn khi daithlan awk ṭhat lo tuk ning le zeitluk in dah ṭih a nun khika hmun hma area kan ven khawh lo ahcun Chinram a beuh ding bak a si ko mi kha mizapi nih fiang tein kan hmuh khawhnak ding ah khin a biapi tukmi si. Cucaah cun CDF Mara hi an tlawm pek, an tam pek, zei bantuk dirhmun a si pek ah Chin timi ah funnak thinlung a ngeimi Chin cu pakhat kan si timi thinlung put pakhat ai bawmmi an si caah hin a si khawh chungin Chinram kan kilven lai kan ti si ahcun CDF Mara kha dirkam lo awk ṭha hlei lo. Dirkamh ding hrimhrim kha kan rian a si. A ruang cu Chinram nih a huapmi khika kha surklai si ti cang kha cu si caah cun kan mipi nih zapi tein atu bantukin CDF Mara nih tlang aunak zongah thazaang pek khawh i zuam cio hna usih. Zeicah ti si ahcun atu khika hmun khi kan daithlanh sual a si ahcun khika hmun pakhat kan sungh a si si ahcun kan Chinram caah ralhrang lei cu va um rih seh, AA lei hrimhrim khi a sepmi khi a si lo. Cucaah cun van chim ko si ahcun CDF Mara nih khika hmunhma biatak te an kilven lo a si si ahcun atu ah Mara ciocio an si ko bu ah MDF khi zei ruang ah dah an personal ho hmanh kan hua hna lo, an i khat dih ko. Chin ciocio an si. Asinain MDF nih ai tinhmi le ZRA nih ai tinhmi ti van tuak tikah Chin timi huap in si loin anmah tein wah bantuk style in i ukhruai hei ti ban in Chinram khi ṭhencheu an timh anmah nih kan timh an ti lai lo nain an kalpi ning kha ai timmi khi an si. Cucaah cun khikhi anmah personal kan huatnak hna pakhat hmanh um lo si hmanhsehlaw mah khikhi kan kham khawhnak hnga ding si ahcun kan control khawhnak hnga ding si ahcun CDF Mara area hi takte kan ṭhawnter cu a hau hrimhrim ko timi kha a van chim zong ka duh. I cucaah cun atu a cu hlan ah 96 hrawnghrang in CNA ka rak um lio zongah khin atu Mara area hrawnghrang khi kan rak pal kai ngai nak khi si. Hi khika zongah khin a ka hawile te zong an um i atu tuan hrawng kha cu CDF Mara van dirh ka hrawng ah khan ana man theih ko lai dah be lua kha hawikom te ṭuan khat te kan si a rak ṭang ngai na tu hrawng ka hmu ti lo e. Chim duhmi cu miphun le ram caah zeitluk in dah Mara nih hin a tir te hin thazaang an rak pek. Ram le miphun caah van chim ko ahcun thazaang a rak chuahmi le a pum rak a pemi hi Mara hi an rak tam. Kha kan mipi nih kan i fian ding hrimhrim a si. Atu ah a kan liam tak cangmi pawl si ṭha te hna kha CNA ram le miphun ca caan saupi a rak pe i minung timi cu caan khat khat ah thil cu ruah sual zong um kho i khurkhur sualnak dah dang ruang zongah hmun dang ka dang zongah thinlung ngei zong a si kho. Asina belte in ka chim duhmi point cu miphun le ram dawtnak thinlung a rak ngeimi hi Mara hi mi tampi an um. Cucaah cun kan theih peng dingmi cu thukpi phun khua a ruatmi miphun le ram ca biatak tein a tuaktanmi le nunnak thap in a rak cawlcangmi hi Mara timi ah hin minung tampi an rak um i cuticun miphun le ram ca mizapi kan lung a fian hlan ah a fim hlan ah kan ti ko lai cu. Cuticun miphun ram ca rak a pemi an si. Cucaah cun atu an dirhmun khi kan zoh tikah phu hnih an i ṭhen cang tikah khin zeiti si hmanh ah atu bantuk sawsawh i kan zoh ko a si si ahcun kanmah buainak si lo, kanmah chungkhar buainak a si lo ti bantukin mipi nih kan daithlanh sual a si ahcun van chim ko ahcun tlawmpal te kan daithlanh sual i phalawng pakhat pahnih te hnung kan tolh sual si ahcun zungzal in kan sungh dingmi hmun khi a tlawm te lo, a bi te lo. Cucaah cun biatak tein khika hmun an kham khawh nakhnga ding caah thazaang chuah hna usih. A ruang cu atu dirhmun ah Chinland Council minpi in ti awk zong ah a olnak cun anmah CDF Mara nih atu tiang dirhmun ah cun an kham khawh kan ti ko lai cu biatak tein an cawlcang i asinain atu bantuk an saupi anmah lawng kan thlah hna si si ahcun zen le kuan zong a hau hriamnam din ei zong a hau ca zeiti hmanh in khika hmun khi a veng kho ding khi caan sau ca a si kho lo. Cu caah cun kan mipi nih khika hmun khi biatak te i kan kilven lo i kan daithlan sawsawh si ahcun kan duh ah duh lo ah AA nih ai tinhmi a hmuitinh kha a khen lai caah AA nih ai hmuitinhmi pi khika hmunhma area a khen i MDF hmangin CB hmangin khika hmun lam ha khi hmunhma an lak thai si si ahcun ol te zaang tein khika hmun kan kir kho ti lai lo. Kan hmunhma a si kho ti lai lo. Chinram tiah a min cu Chin le huap lai nain Chinram Chinram kongkau van suai dingah tel awk ṭha lo tiang ai tuah ding hmun dirhmun ah a si lai caah atu te hin kan mipi nih biatak tein thazaang chuah hna usih. CDF Mara dirkamhnak ding caah siseh, thlacamnak an siseh, ngun chawva an siseh, khika hmun khi daithlang lo tein kan i khat dih. Khoika hmun kan ven zongah ai khat. Khika hmun kan ven lo ahcun khoika dang kan ṭha te kan ven zongah a pauh ding thotho a si caah atu lio dirhmun ah kan Chinram ahcun atu lio i a kham cuahmahmi hmunhma ai nor cuahmahmi an si caah biatak tein thazaang chuahṭi hna usih law CDF Mara ca cawlcang hna usih timi te kha kan mipi sinah a voikhat te van sawm van duhmi hna si tampi kai lawm. Ka hal pia tak law a ka ti. Chim duhnak cu CB nih kan hmunhma kan chuh dih lai hi teh an kan kal thluahmah mi hi teh nangmah na zeitindah na hmuh ning si timi ti kha an van halmi ka si. Kan leh colh lai ma? Van leh colh ko. Eh, lehnak nawl zong cu ngeimi cu ka si lo nain ka hmuh ning kha ka chim ve lai te. Si CNDF nih a rak kan luhhnawh hnu khan CC le CNA timi nih hin olnak cun ralring te hin hmunhma hi cu an ven peng ko kan ti lai cu ti. I a chung thil khi mipi nih theih awk ṭhat lo tiang khi van chim len awk khi a um na khin asinain ralkap cawlcanghnak le dothlennak a si caah mah hi vial cinh tiang timi khi a um caah khi tiang tiang hei chim khi a harmi zong um lai. Asinain tuahnak hei cu ka rak ti cang kha CNDF nih an rak kan kah hmasat lio tein a voikhatnak tlangau ah ka rak chim cang bantukin CB nih ai tinhmi le CNDF CNO nih a rak tinhmi hi cu a olnak cun CC kan ti lai maw Chinland Council pi hnak hmanh in CNF CNA pi kan thluk si ahcun Chinland Council hi cu thazaang a ngei lai lo i CB nih hi kan hiap kan hip khawh hna lai kan control khawh lai timi hi cu an i ruah cia pengmi kha si ko. An tha atu ah an thazaang nih an hriamnam nih a tlinh rih lo caah ruru hrang hrang in khi tiang tiang khi an van tuah ngam lo an van tuah rih lo sawsawh bia kha si ko ti kha olnak cu an tial kha lang thlu rih lo kan ti lai cu te i cu a si caah asina belte atu ah hin nan van theih ko lai i atu Mara le CDF Mara le MDF le AA nih i kah cuahmah nak cu va chia rih law atu ni zan in te ti ni ti ko su te Kanpalet zong ah CDF kha CB le CB ve nih AA bawm in kah cuahmah hna i tu hi zeimawzat cu an harsa ngai cang zong nan theih theo lai i khakha van chim duhmi si men lai kan kah cuahmah timi kha i mah hi an zoh sawsawh hna lai lo i asinain mah hi kahnak pi nih hin atu lio dirhmun ah a bong buai thlak ngai ve mi cu CB lei zong nih hin zei ruangah dah an lung hi a fim lo ti si ahcun atu Min Aung Hlaing nih November December thla thimnak ka tuah lai a ti cuahmah mi Kawlram pi politic pi hi zeiti tal in dah kan kham khawh lai thimnak hi cawlcang kho lo hin kan phi khar khawh lai tiah tuah tuak cuahmah lio i an ni kha rak kah timi hi cu khuaruahhar ngai cu an si. A zeiti awk ṭha asinain miphun khat le miphun khat kan si kan ti ko na tu Chin miphun hi kan caan ṭihnung ngaingai ka ti tawn. Atu bantukin CBNC ah CC kan si ah kan i kah ning le hmunhma kan i chuh ning le kan dirhmun zoh tikah hin Min Aung Hlaing hmanh nih va um hlah seh law atu keimah ka sining in te atu ka phanmi cu Min Aung Hlaing hmanh hi va um hlah seh law kha Chinram cu nanmah te bak in i uk ko tiah kan chuahtak dih tok hmanh seh law ralhrang tuk hna kan kanmah kanmah i tuk kahnak hi kan cei deuh lai kan fak deuh lai timi cu kei cu zakhat chungah 80 cu ka zumh. I kha kha dah kan chim duh si ti si ahcun CB lei an thinlung put le CC lei nih kan thinlung put kha zeitluk in dah ai dawmi te kan lo nain kan rak i hlat cang timi kha ka van langhter duh. E atu ah a van halmi zawn te ah khan an kan kah cuahmah cang ko i zeitin dah an lehrulh hna lai maw hei ti bantuk kha khamnak a ti men hnga i kha kha si lai dah chim duhmi kha. I atu zong cu van chim lawlaw ko si ahcun CB pawl CB kan ti ko lai i atu CNDF zong nih atu hmaithla November thla hlan ah hin cun atu kan sungh cianak Falam peng kan lak ṭhan ai ti hetchet tiah an ciar hro ko an timh tuah ko hriamnam an zelh cuahmah ko kan theih ko i khika zeimawzat cu kan ralkap zong an um ko i asinain atu dirhmun bak in cun CB nih hin hei chim ko si ulaw Hakha Thantlang Falam Tidim area hrawnghrang ahcun zeiti hmanh in Chinland Council kan ti ko lai cu te a norh kho lai lo i a ti kho fawn lai lo. I asina belte in atu ah CB an ṭhawnnak kan ti lai AA an ṭhawnnak te ko si CB an ṭhawnnak ngai ngai cu um lo le mu. AA an ṭhawnnak paoh kha CB an ṭhawng hi te ko si law AA nih a pennak hmun atu ah CD Mara pawl ṭhut ṭhut dirnak hi si ko seh cun cun palet palet atu cu lolo se khi cu anmah nih va uk dih lolo kha va si Kanpalet Mindat Matupi khika area zatceo hrawng khi AA nih a umpi hna tikah atu ah Chinland Council minung kan umnak CDF an umnak an kan kah thliahmah tikah hin zoh cu an zoh sawsawh lai lo ti cu ruah cia ding. Asinain fak tukin khika hmunhma khi atu ah hmunhma khika lei khi cu tlawmpal te kan va soh caan zong um lai kan norh caan zong um ko lai. Asinain atu lio lo se dirhmun ahcun mah khi maw a biapi deuh atu ka i ka chimmi thimnak pi hi Min Aung Hlaing nih Kawlram pi thimnak pi ka tuah lai timi hi dah tuah kho lo dingin lolo se van kham i hna van hnawh hi dah a herh deuh timi tu cu kan pu nih cun biatak an ruah cuahmah lio cu si ko e zeitindah a phi an chuah te hnga i keimah hmuh ning te ahcun atu ah a pical tuk lomi a simi anmah khi zei kan ti lai tu kam te hna i kahnak tete hrawnghrang hna khi cu zatepi te nih van burh colh ding ahcun ka hmu tuk rih lo te kanmah tu nih kan defend nak si le ken chung ding zong kha a poi tuk lo khika hmun khi cu a ruang cu Kanpalet CDM Kanpalet te hna khi cu anmah CB lei minung zong a tlawm te an si ko. Cucaah cun hmunhma zei ti kan va lak chung an ti hmanh ah kan i timh si ahcun kan lak khawh ṭhan thotho ko lai. I khi bantuk hmunhma te hna khin cun tam tuk khi thazaang kha hman rih loin atu dirhmun ahcun Min Aung Hlaing nih thimnak pi ka tuah lai a timi tu hi zeitindah kan kham khawh lai? Chinram lawng hlah, Chinram kham lawng nih a za lo. Sakaing Taing hrawnghrang vialte mu, Naypyidaw hrawnghrang vialte, oila cun Chin le tlangcung hriamtlai mi huap vialte PDF an si ah, K3C an si ah, mah hi huap in zeitindah atu lio i Min Aung Hlaing na kalpi mi pi hi hna kan hnawh khawh lai ti tuk fak in dah kan phihkham khawh ve lai timi tu hi keimah nih ka hmuh ning cu a si i an kan kah cuahmah mi tu hi cu leh lo cun um hlah e. Zei ruang dah kan leh hna lai lo? An kan kah cang cun leh an hau cu si lo maw? Khakha si caah atu zong cu CDF Mara zong cu atu nan dir nan kham khawh tam deuh na an rat i kah si ahcun tam deuh khan kham si ve ko lai, kah an si ko lai. Khakha cu thil kal ding si. I asinain zei bantuk tiang dah kan ral tuknak pi hi a pi cal pi a chuak pi ding a si maw? Lolo se ban hrial chung a ṭha ma timi tu cu i zohchun ding hin ta te. Khakha si caah cun an kan kah cuahmah mi tu hi cu kan i chit lai lo, kan kah ko hna lai, kan kan lehrulh hrimhrim ko hna lai timi tu kha ka van chim duhmi si tampi ka lawm. Bahal tu zong kha na lung a tling ko lai dah ti ruahchannak ka nei. Lai hawl tein fundraising kan tuahmi a si timi te kha van chim cha ka duhmi a si. Pu Sia Tlawngpa te van hal cha keimah nih ka ka duhmi cu atu dothlennak mah ti hin kan kal tikah kan tei kho lai lo tiah a timi mi tampi an um. Cu cu pinah CC le CB nan bawi lengmang ve caah kei cu CB le zong ka support lai lo, CC le zong ka support lai lo timi ramdang lei in ruahnak a ngeimi pawl hi zeitindah nangmah nih na hmuh ning a si timi te kha van van hal ta ning law nangmah sinah. Siseh aw tawi fiannak te na van ka hal le ka te kha ka van leh lai i kan ralkap tampi nih kan tei kho bal lai lo tiah pakhatnak ah ai dinmi zong an um, a zammi zong an um i kha cu kanmah ṭawhlan yi ti ko sih dothlennak tuahmi van chim loin American ram tluk tu kan ṭhut kan dir cuahmah nak American ram hmanh hi hi tluk i ram ṭha kan ti ko na hin ralkap hi a tilzam in um ve cu. Khakha a si caah khan minung thinlung cu ai khah lo caah a tli a zammi zong cu an va um ve lai i a phung a si ko. Asinain Min Aung Hlaing hi cu hlan tein hriamnam kan tuk kan tuk lai i tlu lak in kan dawi chuah lai i kan tei lai timi hi cu thil har cia kha rak si i zeitindah a thinlung tu kan thlen khawh lai timi tiang tal kha kan norh khawh a hau timi kha i seh chih bu khan kan kal kha rak herhmi si. I cucaah cun kan ralkap tampi nih Min Aung Hlaing hi kan tei kho bal lai lo kum li kum nga kan kal cang i a si kho lo ti an lung donghmi tu khi cu zei kan ti lai. Chim ko ahcun phundang kha an ruah hnga nain miphun dawtnak timi taktak miphun dawtnak kan ti tikah na family na chungkhar khar na chungkhur khar cu midang nih an rak in fuh tikah na tei kha tei lo kha biapi mi a si lo. Na thazaang um ek dihlak in na nupi le na fale na chung na khar kha cu na ven hna ding kha na rian na ṭuanvo kha a si. I kan tei lai tei lai lo tinak in ka ṭuanvo a si timi thinlung put Chinram cu ka ram pei si cu ka ṭuanvo bak a si ka thi zong a thi hnawh puta ka tei lo zongah doh ka rian si kan i chinet ko timi thinlung put kha an ngaih deuh lo caah khan a si ko. Ka chim duhnak tak cu miphun dawtnak taktak thinlung te zawnruahnak taktak thinlung kha a tlawm deuh caah atu bantuk na chimmi kha kan ralkap chungin tampi ai dim le lung a zormi khan um ti kha keimah ka hmuhning cu si. I ramleng tu hi cu CNF CNA cawlcanghnak le veizong Malaysia te khan a olnak cun CNF CNA nih an ei paw an hmuh khawhnak ding ah an rak harsat tuk lio kan rak cawlcang cio i zuet ka phak zong 2010 in nihin ni tiang Chinland Club ti ko suh law kanmah lio Chinland Club kan rak cawlcangh lio hna ahcun kum khat ah minung pakhat ah za le 50 kholh hmanh hi a har ning hi te atu bantuk zel le zel um lo zeizong um lo an inn bak ah private motor pumpak motor kan i mawngh i he khate kan va kal i thideng hin kan va hal tawn hna i cu ahcun an tlok an ciar an zai cheu kha kan phun kan phun zaih pah len ah fanga han kan pek cu mu thil timi cu a rak har ko ve in kha tluk khan ramleng ah hin phaisa kawl le miphun le ram ca timi rak pemhter rak har i mah kha dah ka chim duh ti si ahcun atu ah CB le CC hi nan i do tuk le CB zong ah tha ka pe lo support ka pe lo CC zong ah a timi khi keimah ka hmuh ning te cun ka palh zong zakhat chungah 70 cu ka hman lai 30 cu ka palh kho hi pawl bia a chim deuhmi khi cu hlan te zong ah a rak pe tukmi an si lai lo ti tu kha cu kei cu ka zumh maw kap hnih ah khan khika kap hlei lei zong ah khan thazaang biatak te midang bang i a chuahmi cu an si hlei lai lo i mah kha kha excuse laknak ah an hman deuh i si cucaah cun miphun a daw taktak mi nih cun a zei va si hmanh ah palh ṭat a va si hmanh ah te Min Aung Hlaing a do ko mi kha zei kan ti lai CB pek a va si ah CC pek a va si ah ram ṭhatnak a duhmi le Min Aung Hlaing a domi an si ko caah khan ka chim duhmi cu CB lei minung an si ahcun mu CB tha an pek awk si ko an pek ko lai khai an pek fawn ṭung lo CC an pek fawn ṭung lomi kha cu a chawng khu mi khan si ko i chim duhmi cu kha bantuk i a phun a zaimi namma namma ti nan buai ṭung la kei cu ka tel lai lo pekchanhnak zong zei lei zong a timi tu khi cu cu hlan te hrimhrim in miphun ca pekchanhnak lei kap ahcun ai zia phialmi an si timi tu kha keimah ka hmuhning cu si. Cucu zakhat zakhat cu a si lai lo nain zakhat ah 70 cu Laimi kan dirhmun ah hin 2010 in nihin tiang ti ko siu miphun le ram kong ah hin ka cawlcang i innkip zong sui lungun chawva ka kholh tikah minung an ṭhut dir le an hmurka le an cawlcangh hin ai fiang ngai ko ti te kha ka van chim duh tampi ka lawm. Hlan lio thong hi le hleinga ti ko si law hleinga hrawng Kawlram a tlawmpal van ṭhanchonak lei a van pat bak ah khan ramdang ummi nih khin Rengkung siseh Kalay siseh Hakha siseh te Thantlang siseh mah pu ah khin inn la lo an i caw hna inn hmun te an caw mi cheukhat inn an sa atu buainak a van chuahmi online nih ana van ting hnu ah hin Atu i kan rampi cu kan theih bantuk khan mi ong hlai kan doh lai, ana sin kan doh lai kan ti i tepe hmu a ngah ti lo. Atu cu hriam kan i tlaih i hriamtlaihnak ding caah kan ralkap pawl thazaang penak ding le dirkamnak ding caah hriam cawhnak siseh a dangdang lei cawcangnak ding caah khin mi cheukhat ramdang le umi hi cu kan i thei pa dih ko i keimah siseh keimah khua. keimah chas va ti ko si law keimah i ka umnak khua ah hin ahodah miphun ca rian a ṭuan i ngeihchia chawva ahodah a pek timi khin keimah nih cun a zato cu ka theih. Cucu cu chungah cun mi cheukhat nih an timi cu a domi va do ko hna seh law a teimi paoh van tei ko hna seh. I an ti ing le lo cu Hakha Thantlang ah Kale ah an nei. Ngaihchia chawva pakhat hmanh um an pe duh lo. Khua le an khua cia i a thimi hmanh kan ralkap pawl mu. Tahchunhnak Zophei lei zong siseh Zophei lei khi zong siseh Mara lei zong siseh law an ralkap pawl a thi. Nunnak nunnak a liam kan ralkap pawl. Mah cucu bulna hna kan tuah tikah thupi na kan tuah tikah ngaihchia chawva a siang lomi an um, pe duh lomi an um. Cu tiah khin inn le lo an Hakha siseh Thantlang siseh Kalay siseh inn le lo an ngei fawn. Sinatin hi bantuk lei e khin pechan an nei lo e. An a duhmi nih tei ko hna seh mi ong hla tei zong ah kan inn cu kan inn si ko. Mipi nih a tei zong ah kan inn cu kan inn si ko timi ruahnak ngei ruang ah khin ngeichia chawva pe duh lo men nu. Cucu hmailei ah kan tei tikah hi pawl hi te an inn an lo siseh ngeichia chawva a pe duh lomi pawl hi cun kan zeitindah hmunhma kan la ve hnga mipi dothlen ah aa tel lomi pawl hi mi hi inn le lo an ngei fawn mi hi te zeitindah nangmah na hmuh ning timi te kha van chim van hal ta ka duhmi si nangmah na hmuh ning mu. Ah, na biahalnak hi cu a vong thuk ngai le hi cu kan pa le atu i kan pu Bawi Kung van leh ding kha vong si nain keimah hmuh ning te cun ti ahcun atu ah pumon te pawl zong nih khin an ti tawn ne ram chungah a pek pe a pek chan lomi a bei lomi cu tlun zongah hmunhma pek lo ding i nan tlung ngam lai mu ti tiang kha kan ti ko nain ti asina belte in mah khakha a taktak van cang sa rampi van i thleng sel uknak ca van i thleng fom lai tikah khan amah pawl kha dan van tat ding le van ti ding timi khi system pi ne tlaih cang lai tikah a fawi lo. Cucaah cun a herh mi tu cu atu lio ah hin ti ramleng tu cu atu American sia Australia ramdang a sia cozah dangpi nih ramdang pi kut tang ah kan um tikah a cian nih ti awk thla lo mu anu ni te tu phaisa kan hal kha cutin bawmh an hau an herh kan ti. Asinain Kawlram chung nanai a thu a dir ko mi atu na van chim tikah minung nei deuh te ko sih ti pa palak bantuk Kawl ralhrang sinah a thi thup in khi va cawlcang bantuk kan mah lei ke pa tawmpa te bantuk i zia phel pawl ummi hi ngaingai ti ahcun ka chim ka chim lengmang i keimah ka hmuh ning zong a si lengah cu thil a kal ding ning zong a simi cu dothlennak lio a si caah te democracy phung in ti tuk khi a caan si rih lo. Democracy a chuahnak dingah kan kan phak khawhnak dingah atu cu a linhsat liopi chung kan um caah khan atu bantuk na chimmi pawl khi Fate ca zong pek hal ko anu nih ti an duh lo cun a cian nin hal hal caan si. A ruang cu an tuan ve ding hrim an rian si. Chinram Kawlram ah a um mi an si caah kei ka tel lo ka rian si lo a tuah mi tuah na seh ti a ngah lo. Inn a kaang cuahmah mi kha a thu a dir ko ve mi nu le pa kha ti than zong duh lo thing hna i lak i tuk zong duh lo a phelh mi le phelh ko na seh a kang le kang ko seh a kangh lo nak hmun ah herh cu kum te lai a kangh si le keimah lawng ah cei lai ti phun i a chawng khu a ngah lo tu Kawlram ah cun ramleng cu cu chim cang kha kan duh a duh lo ah cozah dang uknak tang kan um tikah kan a cian ni a ngah lo asan ram chung tu ahcun Kalaymyo sia Hakha sia khoika sia mah kha bantuk mirum le azia phelmi kha hal caan si a cian ni hman caan si democracy kan timi cu I ziaphel a ngah lo cu. Atu American kan ṭhu ti ṭhek pek lo a ngah lo. Ziaphel firkhut chawngkhut a ngah lo. Cu ve bantukin atu zong amah kha hmun ah ummi kha i ziaphel chawngkhut a ngah lo. Democracy kan khel ko cu mu. Ola cun kha si ca khan midang kut in miaknak lawng hmuh i inn a kaang cuahmah mi mah ṭhutdirnak hmun hma a si ko mi inn a si ko mi a kangh cuahmah ko mi kha a unau le midang lawng nih tu hna cu meithal hna seh ti ma kha chawng khut diam bantuk ai lo cu cah cun mah kha bantuk minung kha cu atu te hin a cian ni te hin ti bak ding si cang hal bak ding a caan si e ram ka chim duhmi cu ram a van ṭhat tik tu khi cu uknak dang system dang a si lai tikah khan pumpak nih kan lungfak kan chim len zongah a kha kan hruaitu upama Chin le khawng sin hei tak usih ti cozah nih hei si seh law kha nih a van hruai tikah khan khakha te kan lung a fak tuk ko nain kanmah hriam a tlaimi ralkap kan lung a fak tuk ko nain Chinland cozah timi pi nih khan te kha ngai ngai kha in hmun lo chu kha tuah te hnga maw timi kha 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 doh an bawh ca cun doh te kha kha an bawh ca khan ram ai thleng zong ah a kan ti taktak te bal lai lo uknak van thleng lai lo a that pi chih te ko lai timi kha an i ruahchan ruah tun lung hak cu cu ca atu lio te tu kha hal caan a cian nin ti caan bak a si. Cucaah cun kha bantuk minung kha cu ram chung a um ko ko mi kha cu a pe kho lo a si lomi ralzaam a si lomi kha bantuk a cawlcang kho pah komi minung kha cu a cian i hal caan a si cang. Biati paoh ah democracy ning in kan i hruai nan ti, democracy kan khel nan ti, miphun ca kan ṭuan nan kan ti, chungkhar ah harnak nan kan pek nan ti. A ngah lo mah kha kha an zai sawhsawh le si. Tuan cuahmah lio ah tuah cuahmah lio ah cun harnak inn phung si. An ton ve lai, an ing ve lai. Cucaah cun atu lio tein dothlen cuahmah lio ah democracy phung tuk in kal si ahcun zeitik hmanh democracy kan ngah kho lai lo. Kan tei hnu tu kan democracy federal democracy kha kan thlen lai. Atu cu kan reform lo kan kan tuk cuahmah kan norh cuahmah lio kha kha lio ah khan mipi le ralkap chungah khan democracy nih hruai ngah rih lo timi te kha van chim ka duh. Kan cian pah hau ti nak sai cu tampi ka lawm. Pakhat te nangmah na hmun ning thiamthiam bia ruah si ko ca kha atu kan hnu lei ah khan kan hnu lei ah khan MDF pawl nih kanmah CDF Mara si Vice President pa a inn kha ai tiah an lak i an tlaih piak. E mah hi te kanmah Laimi chung Laimi chung um rih selaw Mara le Mara kan si fawn te. Mara le Mara kan si fawn. Cun Lailenpi ah khua a sami a si. Cucu kan Vice President pa a inn cu an ting piak i atu hi matining te tu hi pe ṭhan zong um ti lo. Me hi te nangmah na hmu ning mipi sinah van chim ta law. Oh, mah hi hi ti hin si seh law kei ka hmuh ning cu hi ka le ka pa hin cun ral kanmah nih khan ral zoh ngaingai khan kan zoh hna lo hmanh ah anmah nih ral zoh an rak kan zoh ve si si ahcun a chim awk har ngai hnga. Te e olnak cun MDF kha an thinlung put a chia kha kan ti ko lai cu. Le ralhrang zong nih Chinram chungah hmun le hma lo inn lo ting kha kan hmang. Cun kanmah CDF lila hmanh nih khan Thantlang zong ah maw khoika khoika zong ah maw inn le lo ting kha kan hmang. I mah kha kha kan i phalei tawn kan i kal tawn phung kha si ko ca khan an nih nih khan mah kha kha ruah chih le zohchun khan an hei ti ko i asinain keimah ka duh ning duh ning ti lem cu kha kha kanmah lei zong nih ko siu kanmah Chinland Council lei zong nih kha inn pakhat khati a kan tingmi kha fak tuk khin ti hei lak piak ding ka hei ruat lem lo a phung a si ko a ruang cu kan tuk lio si i zeitluk in dah atu cu vice president a si caah khan zeitluk in dah CDF Mara kha an lung kan fahter khawh hna lai ti kha an i zuam lio si ve cu si ko lo ma kha kha an i zuam lio kha si ve zeidang kha an tuah khawh mi ngaingai kha um lo hruaitu kha le an tlai kho hna lo i tuk le i kah tikah khan le a olnak cun anmah lei kha thi le hliam le vei kha an tong deuh tikah kha kha cu mah nih pain khawhnak auchoh khawhnak hmunhma tu khan cun tuah kel kha si ko an lungfah tuk celh lo i zeiti khan le an ti kho ṭung lo CDF Mara kha le an duh ning khan an norh kho ṭung lo an tei lo hi ti ko siu kha tikah anmah nih an auhchoh khawhnak an ṭhingchoh khawhnak hmun te lawlaw se hmunhma an lak khawhnak chung te i CDF Mara nih an ngeihmi hmun le hma le thilri paoh kha cu hrawh le chuh le vei kha cu Khatel kha cu an lungfah celh lo khan an tuah ko lai a ruang cu a phung si mu cucaah cun ngaingai te cun kanmah le kanmah kha cu i theihthiam ding si kan ti ko nain ral bak i an kan hmuh ko si kan cun kha an tuahmi kha zeiti awk kha ṭha hlah ka chim duhmi cu kan lungfak ko ti zongah a lawk kho um lo asinain minung timi hi ti kan tei lo tukmi kan ti khawh lomi kan phak khawh lomi khi dawhaw a thil le ria inn le lo ma a zei a ngeihmi hrawh piak le pheh piak kan hman cu si ko lo ma si kanmah hnak i a der deuh mi le zei kan rel lo mi le a vei hna khi cu a lung va fak seh ti le va vei ti in va hna chuah in va tuah piak zong kha um si lo cu cucaah cun kan tei deuh hna caah anmah hna kan kan ṭhawn deuh caah kan hip khawh deuh caah khan an lungfah celh lo an aipuan celh lo ah khan anmah an ṭhingchonak hmunhma te i CDF vice president nih a inn kha a um ngelcel ca khan an lungfah chet lo ah an tingmi kha si ko ti kha keimah ka hmuh ning cu si. Cucaah cun lungfah tuk ding si lo, a ruang cu kan tei hna caah khan thilri hrawh kha na lai ti ko si ti te kha van leh lai. Tampi ka lawm. A tlamtling lomi zong siseh, nangmah na hmun nih Mara an cawcang ning le AA pawl an cawcang ning, Mara ralkap an cawcang ning zeimawzat cu na van chim cang i kan mipi pawl siseh, ralkap le thazaang pian ah siseh, nangmah na siherhnak a donghnak nangmah nih van kan chim piak ta law mah cu kan ca kan dih te hna lai. Ah siseh si kan pukung nih khan tam ial kha van chim i kei kha lei tiang tiang kha a chung kha kan va luh lo tikah cun kan ral ral tuk ning le vei kan kong kha cu a chim bantuk khan theih zongah chim awk a ṭha lomi kha tampi. Cun cun a chung ralkap nih khan ṭuanvo khan lak ko caah khan e e e kong hi cu kan chim zong a tam tuk luak chuak cang ko nain zeicahtiah kei cu a piat te bak ka ti zungzal. Tlang ka au chim te ka telh pengmi cu atu lio taktak ah Chinland Chinram a hrawktu hi Min Aung Hlaing si loin AA an si ka ti bakmi si. I cucu phundang ah an ruah men hnga, mi tampi nih cun ziah an ti nain a taktak le a ngaingai ti ahcun ka chim ṭhan rih lai i Min Aung Hlaing kan ti lai cu Kawl ralhrang cu Kawlram kha democracy kha duh loin amah nih a uk i caan zeimawzat cu democracy kan kal i a thawtnam zong cu kan van tem i nikhat khat cu ai thleng te lai. A tuat maw a tlai cu si i sinain ram cu hiti ning peng cu a kal lai lo i democracy le federal democracy kan duh ning hi zakhat zakhat kan tlin lo hmanh zakhat a 50 60 kan tlin si ahcun democracy pung phunphai kan kal si ahcun Chinland kha Chinland a si ko. Kawl ralhrang nih Chinland kha lak riangmang cheu riangmang in ai lak lo hrimhrim. Asinain AA nih mah kha karlak te ah khan atu hi a kuat kawng i lak in Chinland kha zakhan zakhain len ah ser cuahmah ko cu mu. Cucaah cun kan enemy taktak kan ram bak a kan chuttu le kan ram bak a hrawk cuahmah tu a kan ei cuahmah mi hi a taktak ahcun AA hin si cu. I ziah AA cu ralhrang pei an doh ve ko cu kan ti nain mah hi tactic hi kan ral dohmi ai khah ka pah ko bu ah mah hnak i a der deuhmi entai in hmunhma chuh thluahmah kha AA policy cu si ko. I as i kan nih nih mah kha ka hngal loin AA cu a kan bawmchantu an si. Ralhrang a kan tukpi hei ti vial lawng miu pakhat pahnih a kan lakpi hei ti vial lawng i Pathian bantuk hei ruah hei biak kha karlak i kan sunghmi vialte a kan chuhmi vialte kha hei hmuh kho ti lo. Cucaah cun AA hi cu a piat te ti ahcun atu lio kan dirhmun cun kan ram chung lila man kan va tei rih lo le mu. A zei ti awk ṭha lo. Asinain AA hi ṭih tuk ding ah kei cu ka hmu lo. Zeicahtiah AA nih ralkap thong 30 le thong 40 timi khi zumh ding zong si lo. An si viar. Kawlram hriamtlai paohpaoh hi an nih teh van ti ah cuzat hrawng an ti le cuzat hrawng an timi zat ceu bak khan zor ti thei u. AA nih thong 40 kan um ti ahcun thong 20 hrawng an si lai. Kha kha si ko. Aho paoh nih khan tam deuh chim thluahmah si. Cun atu AA khi zoh u law zeitluk in dah a ral a tam ti cun van hngalh ko lai hi atu ah. Arakhine nih atu atu i Rohingya kan ti lai cu ti khi pawl nih kah cuahmah ko cu mu. Hmunhma zeimawzat a chuh ko cu aw. Mah khi pawl khi an ṭhawng cu minung thong li thong nga rak ngeimi si cu. I khi khi a si tikah amah tho paw man ai ven har ngaimi si. Cucaah cun ka ti tawnmi cu atu lio te kan dirhmun bak ah hin CB nih hin AA he hnung chit hngat hna sehlaw hmunkhat te do siu law AA he kan ṭhawl khawh hrimhrim lai Chinlam Chinram hin a fiang tuk. Zeicahtiah cun atu lio dirhmun ah CB kut ah le CC kut ah a ummi hriamnam hi a tlawm te lo cu. A khi AA van dawi thimnak le kan ram kilven thimnak a za diam ko. I Chinland Council ralkap nih te tiah Chinland Council ralkap zong nih AA he kan tu ngam ma tu ngam lo tiah tuk ngam lo ding zeihmanh um lo. A poimi tu cu a lak ah ai tenhmi a hmanmi CB pawl tu kha dawnkhantu an cang ko cu mu. I atu a ngaingai te cun Paletwa te hna khi zei zeizat pin an hngak lo cu. kanmah ram chung te hi van buainak te hi van dai seh law kan nam khawhmi si ko cu. Khakha a si caah khan Chinland chungah atu tu api kan sungh ko si khan cun kan nih caah cun ningzak ngaingai khi si hnga. Min Aung Hlaing hmanh va tei si law ningzak a sung kan kir. Min Aung Hlaing kan tei zong le kan sung a sung kan kir. Kan sungh chinchin cun sungh chinchin. A ruang cu Min Aung Hlaing kan tei zong ah Chinram kan sung cu a beu cang cu mu. Palatu api kan sung. Atu ah Mindat Kanpalet le Matupi hei ti ko si khi ka vialte te fan ai lak mi vialte khi zakhat ah 60 cu kan sung phan ta rih cu mu. Chinram ah kan rial ngam hnga maw? Khakha a si tikah atu hi thla te khurkhua ruah set mat ahcun Chinram hi atu ning te kan kal i kanmah le kanmah hi ti kan um pah. AA nih a kan chuak a kan ṭawlmi zazat kan um hi ti kan i ṭhit lo si si ahcun Min Aung Hlaing nih a sung ka khan cang hei te man seh law Chinram zetceu kan rak sung cang lai kha an rak kan ei dih lai. Cu tluk cun Chinlen mi Chinlen ca hin Chinram ca hin Chin miphun ca ṭih a nungmi AA an si ko. Cucaah cun a piatte chim ahcun Muzi Sewa kan ti lengmang mi hi kan doh kan ti lengmang mi hi CNA zong nih a khangh Hualngo zong nih a tlaih khoika paoh nih an tlaih an khangh mi hi a ngaingai te cun CB an si zongah zei an si zongah an pawcawmnak le an hriamnam cawknak le an zeinak si cun minung cu tuah phung si cu tuah rai si ko cu kan theih ko cu kanmah chung zongah ralkap a si lomi nih mipi zong nih a tuahmi um len ko cu mu. Asinain zei ruang ah dah mah tluk kan doh ti si ahcun AA nih a phaisa hmuhnak hi zakhat chungah 80 cu Muji Sewa si cu mu. Mah hi Muji Sewa hi kan kham khawh a si si ahcun a lam kan phi cun AA hi a kut le ke a liang le ban ai cik dawh lawh lai a si a lawh lai cu. Cucaah cun Muji Sewa he that ti kan doh kan timi hi kan pianthar tuk ruang le khamh kan i fian tuk ruang le Pathian nih thil ṭhalo a si ti ruang tuk theng ka si lo cu. Chin miphun kan zia cu kan hngal ko normal te chim ko ahcun ti kan thinlung put kan hngal dih ko cu zu zong a ding ei mi sa ei mi kan si ko cu. Asinain a biapi cu AA khi amah hmun le hmai he chet ti va nor i va kah nakin Muji Sewa a tuahnak hmunpi a phurhnak hmunpi lampi sulpi kan phih khawh kan kham khawh i kan block khawh cun khakha a ca a cei deuhmi khi si. Cucaah cun a si khawh chung in khoika hmunhma paoh in kan teinak nilan paoh in mah cu ti kan tuah khawh a si ahcun thanga thlaruk ṭha tein a lam ṭhuanpi kan phih si ahcun AA caah cun zakhat chungah 70 cu a tha zor. Kha tikah Chinlen amah cu va kah hau lo. Chinram chungah ummi te tu kha palatu a kan chuhmi tu kha khitiang kan lak kha kan rian si ko. A zakhain te va kah cu amah zeidah hau si lo maw? Cucaah cun mipi nih hin dohnak lam hi lam hnih kan ngei ko rih. Hriam le nam in atu dirhmun ah lawlaw se kan kan va tuk in kan va ṭhawl khawh lo hmanh ah Muji Sewa a tuahmi a phornak sul le lam hi vialte hi awng min lonak dingin hriamtlai lawng kan si lo mipi hrimhrim nih kha a tuah hngalh paoh a si theih paoh si cun ah cuka cun cu bantuk um hi ti khi chimi hetchet kan phi kan khar khawh si ahcun e liang le ban hi kan cik khawh dirhmun kha si hnga. Cucaah cun atu lio ah AA nih atu kan pu nih van chim kha amah tluk i a kan tuah to le miphun a kan hrawk cuahmah mi hi hriamtlai lawnglawng nih kan va kah in kan va tei in kan va ṭhawl khawh lo hmanh ah rih in atu ka chimmi a thil tuahmi thil ṭihnung a tuahmi vialte hi vawleicung pi theih in phozar khawh i kham khawh i mah te khan lam kip in kan doh khi kan kham a hau. Cucu kan khamnak a ruang zong cu an mipi kha an rawk tuk e muzi an tong e an thi tuk e an zei tuk e tinak hnak khan Chinlen ram a kan chuh cangmi kan tei khawh nak hnga ding ahcun AA a thazaang a der a hau. AA a thazaang a dernak ding si ahcun a muzi siawa a phurhmi vialte vawleicung a phianmi darak vialte kha lam kha a si khawh zong kan phih khar khawh hau. Kha kan phih khawh si ahcun phaisa ngei lo ahcun ram hi mi zeihmanh an an ṭhawng kho lo cu. Atu vawleicung ah zoh lo Indonesia khi miphun a tam bakmi minung a tam bakmi si cu mu an ngan ning khi an sifak tuk le khoika ram ah dah vawlei cungah raltuknak ah a ṭhawng timi ai tel bal si lo maw? A pawng ram fate Malaysia hmanh nih duhtawng a ti khawh ko cu aw. Kha cucaah cun AA kha a minung a tam le a tlawm le a zei kha si loin a phaisa ngunngui a laknak hriamnak a zalh khawhnak vialte a mui lam vialte kha kan phi khawh khar khawhnak ding ahcun cu ca cun dawh CB pawl a hman hna i hetchet te CNDF CNO nih ri te hna hetchet si ne kan kham ciami vialte a kah atu Mara len hrawnghrang i khika hrawnghrang hetchet te a van nam mi zong khi sangau le hrawnghrang i atu i muji sewa phurh khawhnak motorcycle kal khim cun lam ong khi mu mah khika hrawnghrang khi anmah nih zalong te control i a si khawh chung in kha khin trip tam deuh in muji sewa kha trip i khakha ruang khan si ko cu. Cucaah cun AA nih a ek a kan dehtermi AA a ṭhawn khawh nakhnga ding caah a hmanrua menmen ah MDF zong atu tiang an thinlung a um rihmi le an i hngat rihmi tu hi cu Khrihfa an si ko lai caah khan a tam u cu ruah ngaingai a hau. Cucaah cun a zei si hmanh ah atu dirhmun ah cun ral bantuk cun kan i kap ko e. MDF zong CB zong asinain anmah lei nih a biapi tein van thei hna seh ti ka duh ko mi cu AA tu hi cu zeidang hriam le nam a kan bawmh le a kan zei le an ti zongah okay. Asinain Chinlen Chinram a kan chuttu bak a si komi hmunhma a kan tingtu a si komi hi cu Chinram ka kilveng, Chinram ca rian ka ṭuan, Chinram zalennak ding ca rian ka ṭuan a timi nih cun Chinram a kan chut chuahmah komi kha i hawikomh rai cu a si hnga maw? Kha kan komhmi kha cu kan tawhlanzi tuahmi kan hriamtlaihmi hi kan i palh. Kan tuahmi hi kan nganh cang, kan kheng ti lo. Zei set dah kan i timh timi kha amaru kha kan kheng ti lo, kan nganh cang tinak si hnga. Cucaah cun a meithal van tlaih khim fangfang van ngaihnak ding ruang men nih kanmah CC hei pian khawhnak ding men ruang te hna i Chinlen Chinram a kan chut cuahmah sin i batang dor i kan ram le kan hmunhma va zuar in tikha an ṭhut dirmi tu hi cu an i ṭhinh a hau. An i ṭhinh lo si ahcun Chinlen ram Chin miphun ca kan ṭuan caah a caan a phak cun kan der ah kan ṭhawng pek ah kan unau an si ah kan zei an si ah hinak fak in thisen zong a luang ko lai. A ruang cu Chinlen ram sung kan duh lo caah Chinlen ram zalen kan duh ruang caah cun daw Min Aung Hlaing cu kan do i federal democracy cu kan buh cu kan hngah cu mah kha cu amah bu lio i Chinram a kan chut chuahmah ko mi a kan puan chuah thluahmah ko mi AA kha a dirkamhtu le a sin a ṭangmi minung kha cu lova a hauh tik i thinghau a hauh tikah cun hau chih dih khan si te ko lai. Cucaah cun u le nau atu lio te lung a sau lio te kha hmun khat te kan um hau hi kan i theithiam rih hi kan ti lio te hin hnung an kir i AA hnung an chit i hmun khat te rian kan ṭuan si ahcun Chinland ram hi olza ten kan lak lai kan tei ko lai i hmun kan nuam tein kan hruai lai. Cu an duh lo i atu ning te kan kal ko si ahcun kal lengmang ahcun i ton lo rai si lo cu. Ni nikhat ah kan va i tong kan i tong te hrimhrim lai i khi tikah anmah zong kanmah zong tampi kan thi lai an thi ve lai. Asinain kannih cu Chin le Chinram caah Chinland caah thisen kan pek a si hnga. Annih cu Chinram minung a si lomi AA ram a kan chuttu caah nunnak an pek a si hnga. I an man pekmi kha fih a nungmi, do a tla lomi, ram zuar ram pek nunnak pek an si hnga. Kannih cu miphun le ram caah nunnak ai pemi kan si lio ah annih cu Chinland zuartu nunnak a petu an si hnga caah an nin hrimhrim kha kan techin fapar tiang nih theih nuam lo an cang hnga. Cucaah cun atu lio te hin lungfim cang hna usih. Hmun khat te ah dir khawhnak ding in AA tu hi chuahtak ko hna seh timi te tu kha CB pawl tu zong kha van ca ka duh hna. EA tu zan ah ka bia a ngaimi le a kan theitu tampi kan palhnak um lai, kan chim kan rel khawh tampi um lai sihmanhsehlaw a ngaih zia tu kan kan thiam piak u law pumpak huatnak ding a pakhat hmanh a si lo. Chinram Chin miphun a himbawmnak hnga ding caah duhfah hakkauhnak deuh in kan chimmi zong a tampi lai. Sina belte in Chinram caah kan ruah cio ruangah khan a si ko timi tu kha theihthiam bu tein tiah ka bia ka van donghter tampi ka lawm.